Kèr-pèkkèr, Cong, yâ. Orèng odi' neng è dhunnya rèya, Cong, coma sakejjhâ', Cong. Ta' abit, enjâ'. Palèng abit la 60 taon ajiyâ mon dâpa'. Ma' lakèng lebbi ajiyâ bonus. Dhâddhi mayu ghuna'aghi bâkto sè sakejjhâ' neng è dhunnya rèya. Ghuna'aghi dâ' bhârâng kabhâghusân. Khusus sè manfaat ka abâ' dhibi', umumma sè manfaat dâ' ka orèng laèn. Angghuy HP jiyâ, Cong. Angghuy Facebook jiyâ, Cong. Angghuy WA jiyâ, Cong. Tapè ghuna'aghi dâ' ka bhârâng kabhâghusân, Cong. Ghâbây alat kaangghuy mempererat silaturrahim, ghâbây alat kaangghuy berkomunikasi bân tan-tarètanna bân dhi'-majâdhi'in bân nikaèna, Cong. Intina ghâbây alat kaangghuy kabhâghusân. Orèng rè, Cong, mon odi' neng è dhunnya 60 taon, arè sè ngarèna bânnè sèngko', Cong. Arè sè ngarèna Imam Ghazali. Dhâbuna Imam Ghazali, Cong, orèng rè lamon odi' neng è dhunnya 60 taon, tèdungnga dhing saarè samalem 8 jhâm. Arowa sè 8 jhâm, mon èlong-papolong salama 60 taon, Cong, bânnya'an 20 taon, Cong. Dhâddhi sè 20 taon dhi' bâ'na karo ghâbâyâ tèdung. Omorra bâ'na karè 40. Sè 40 jiyâ ghâbâyâ apa dhi' bâ'na, Cong? Apa ghâbâyâ ibâdâ malolo? Apa ghâbâyâ en-maènan karo, Cong? Mon odi'na bâ'na, Cong, salama 60 taon, Cong, ibâdâna dhing saarè samalem karo sajhâm, Cong. Arowa ibâdâna bâ'na dhing èlong-papolong sè sajhâm jiyâ, Cong, salama 60 taon karo 2 taon satengnga, Cong. Pas ngareppa apa bâ'na, Cong? Dhing karo ibâdâna bâ'na karo 2 taon satengnga jiyâ, Cong. Omor sè 57 taon ibâdâ emma ro, Cong. Ngareppa apa bâ'na? Pas ngareppa sowarghâ. Ngarep kèng jhâ' ta'-santa', Cong. On-laon, seluruh, Cong. Mon ka naraka jhâ' ngarep, Cong. Kèng makè ta' ngarep, Cong. Mon bâktona bâ'na neng è dhunnya rè karo èghâbây kama'siyatan, Cong. Ta' èghuna'aghi dâ' kabhâghusân, Cong. Èjhâlbhung bâ'na, Cong. Èghurba neng è naraka, Cong. Kèng mandhârâna sapora dhi' Allah Ta'ala, Cong, yâ.